Nyabeta Nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Mbuminto eshida nere abwate. Chistress nchirabwate by the way. Konya kogoteba. Yaya, tore chinonye amang'ana aya yaito amabe twatigete rende aya tore free. Ati naigwete gakwana na esimi iga aria, ati mara genda pi, tinkorora iga nka imagine ning'o oyo. Oyo ngokwana. Nka imagine na omokungu oria mokaye oenge iga iga gose naki. Oo. Korwa riria achiete amatanga. Manya gaki mpaka bono iga. Maybe chitikwera emenge sana lakini. Mwaka ngwakore inse atanya koirana. Abe eki nabo kera mono stress. Hata juzi naikaransete nere nkamotoka kwana nere aro buya iga ekemambia alafu nkamoboria tata rende tokwenda orotete aunty rende esete ng'ai are korwa agachete agankania agateba ntaeti mang'ana aye pi. Nigo tokonya Onye gataete koirana airane ere bweka buna achete naki chigwana. Lakini yaya gaki nkware brother yane chistress chitaiyo. By the way onye nomonto orenge okomenya nabo akoirana onye orenge okomenya kama si wa kuishi atajitoa tu. Nanyore nere nabwate ebiaye emete Mm, sukari maybe, abanto maybe, nihitandirana. maybe, maybe by the way alisikia chief chief akakuwa chief nabwate chibesa mimi tata mbona alipa pesa ijaingia vizuri vizuri akakuwa chief nabwate chibesa achakanyora chief nere mbona asoire ekerogo besa nchiona Akagete nikamuitandirana. Eh, sasa hakuna pesa sasa atafanya ah, We lakini inchi tata stress arana echi. turamukonya lakini Yaya, gose tokore iga. Abande tirimara goba bagocha, torocha gocha yaani ogambire ebina mpaka ebi abekire ebinde na ebiobokora tari gokora gasi buya, chistress echio. Abande tachomara goba onyore endagera ere ready, amache tomobekerete yaani tokomwarigani buya Nari aratware omoyo At agotebi least, tomochande. achangamke iga atebe gaki abana abane nyomba iga iga nkorete ki? Tindi buya igo igo na igo. Nitumete na abanto abanene, nabo togo come up na solution torore nki togokora. Eh. Bono inche nang'ara, nangogotebia ng'a baba bono buna atwarire obwoba ase enkoro yane, aria onsi konyora twakwanire, konyora nagwanchire naende nagwanchire, nonya na obwanchani konyora na- namuire nkwe, nonya na amache amake amabwate tangoo separate. Omorai oria obo omongwana oria erasito oria obo, nang'umera last time, agansomera akang'a chiwarning chintindi sana, agantebia buna agwanchete, buna emepango abwate, naende agantebia ng'a. Ee, nakorenta pimbi. Mogaka, o- okorara mpaka mogaso? Nakure. Eh? Nki okorarera mogaso? Botuko okoroga? Botuko ngasi ki ogokora boka ekero okorara bono mogaso igo? Ah, igoro nakorete egasi enyinge amatanga aria bono twabogete ekemambia, onde kana rituko rigima mono, Hapana. bado nimbwate ebirukunyo. Yaani koboka kocha amatanga igo bono naki ekore osundoka bono mogaso igo, ngwekona getanda rende orare? Ah, etibi nonye korigereria narosomete toro nchiri gwakori nachirochio. Toro namakweri ande akabere nchiri gwakori. Gaki abana bane mwachandekire gaki Nyasae one. Ase nakorete igoro nenyinga. Nkai Sagini are? Mwane. Sagini! Sagini! Eh? Ah, gwa! Kana abatebie ng'a inchuo gocha tokwane, bakokanya nakorangeria. Eh, gose nonda. Nki kware gokora isiko? Ake nakore chimori chiria omanyete nachirochio emori nere buna eye enke ebwate kogoro nase nare eumiete teraruga kabisa bono nare nare korora. Okorora ng'a korwa ng'enda bono mwaikire mwegambire toria asundegete ekerogo igoro araire, rinde rionsi bono bakorara nonye mogaso eh, naende chimori nabo chigotwerwa omaete. Aye bono ase omonto ogotumeka. Nchigotwerwa. Naki baba? Mbuyande. Mbuya ore? Eh, teba ango. Mbuyande. Eh. Inwe moratebe. Mbuya tore. Bitengo. Karibu sana. Asante. Amatuko amatambe. Eh, bori. Ah, naki bono kwabeire omonene eyio? Yaya gaki nabeire omonene bori. Korwa riiri kwagatarire gocha aa kwagatarire Yaya gokorora na omobere ong'anchire. Yaani kwarenge Ndagera teiyo nkori abasinini. gaki. Omobere ong'anchire. Eh, mbuya mono sana. Natebire karibu sana. Ewiki eri toigete aa bono nabogati inche ndore mogusu, tokwanete nere igoro agantebia inche morore. Oo, gwakorire buya sana. Nabo igo. Yaani kwabeire omonene mpaka nakumiri. Yaya nomobere ong'anchire. Eh, gwakorire buya gotarera mogusu, amatuko aya abeire amatambe. Ah, taraba matambe mono, riria motanya kondora. Inche nagokire sana. Inche nagokire goika iga iga, Eh. nagayare. Tiga aremererie omonto. Aremererie bana, igo nabo abagambi bagoetera amang'ana isiko iga iga. Haki amakong'u tiga bono ngotebi. Moro bore momboro ong'igwete achete kogamba, agatebigu akogamba naende osaba riaki mh, agosaba riaki amanye kogamba nabo bagotari tari gokora igo, mbarabwo bago abanto bagoteba isiko, Bakomweneria ng'a yaani akogamba bakomosareri bagosaba riaki. rieta, yaani bamoitire omoyo. Toratiga aywo bono, ai tata, ngochia nare enyoro korwa mama asirete toenga abake sana. Tata ochiete go text arete mokungu o kabere. Twakinire na tata igo mpaka twabire abanto na igo. Bono nabo chimbuya akorete akareta oyo bono iga twabire abanto abange. Kera mwagokire. Gekogera onye ndiria aretete omokungu riria tore abake, yaani anga tosusuire. We, kaga amataya kangoro. Anga okwe konya korora abana bachandegete. Eh. Anga okogwa ribuyu, genda roche ndetere amache. Kango tata. Chinko ogende ochi gotenya embura kegotwa. Kango tochieti gotambia lita ishirini kango egokorete gatumani. Tambei. Lakini imbuya. Tete kere egento nkebwate esababu yaye. Decision ya megati ningiya. Lakini bono oroche onye igo ochire tore abanene iga otamire. Ntoramanya gose atamire gose eng'iti yaye ochire. Bono nare gocha ekero tore abakere naki are gocha gotokora. Saii maybe tore abanene takonyara gotomistreat. Gose ekenyoro gekamosareria. Are gocha tore abake nki are gokora. Tari gotosamba nare gotosamba oroche. Ango mwayete kare buna chips omorero ime. Rende ayio bono ayio omonto okoyamanya tiga tata arache atoerese inche narosire tiga nsoe ndare. Naende twamosabera omaete. Abwenerete amasabo. Last oria akang'a ewarning gete ya ogokumia sana, naende buna buna tori komanyereria monto buna oria naende naigure amang'ana aye korwa chinsemo korwa chinsemo ng'a gotumeka nominyorete riria omomura oria nantebeti ng'a omomura oyo ng'a ngotumeka are amariogo aye ogotindi. Naende komaete ng'a omonto ogotumeka amariogo aye ogotindi, okogera korengereria kwaye gokoba okweng'e, ta nabo aranyore orire nonye chiarara ameno amaiso. Kare ng'a ngogotebia. Nere ogotegerera gose ninche ogotegerera? Nere obwanchete gose ninche nkwanchete? Inki okomekera ebinto biaba complicated? Nyang'ara, inche aro baba ntari gokobisa, konyora ebirengererio biane nabibekire gocha ase ore bionsi pi. Lakini nonya kinde buna nde iga nonya tore inse iga, ewone ng'ang'ete, ankaneti ng'a nagokwanchete hundred percent, naende nabwate emipango emiya naye, napuraneti akomonia omwane mobe omokungu na omosacha, monyore abana, naende omanyete goikera abwo omonto ekero abatebirie eng'encho enga buna eywo it means, oywo na omonto ogwanchete korwa ase enkoro, naende osibogete naye. Bono inche. Nimbwate obwoba, nonya tore inse aa, bado nimbwate obwoba enkoro ekong'ita botuko. Aye inki otakobera omosacha bwetete?